Datang dari keramat-keramat ada di kampung sawah. Aye datang dengan rombongan dengan segala hormat kepada abang si tuan rumah. Hebat. Sambal tomat campur belimbing, tali pucuk di dalam lemari. Salam hormat udah pasti gue terima. Ada maksud apa lo pada datang kemari? Di waktu pagi ngerapihin lemari, di waktu sore cari jerami. Emang sengaja aye rombongan datang kemari, ngajak abang silaturahmi. Goreng udang setengah mateng, goreng tape di waktu malam. Yang abang undang udah pada datang. Apa boleh masuk ke dalam? Bang, sate tusuk mateng di panggang, dibumbuin kacang enak nasinya. Pekare lo mau masuk, pekare gampang. Tapi tungguin dulu dalam pintunya. Aing, bang punya tanah tanamin sawi, keluarga di pasar tapi mencangkul. Belum sempurna bang aku anak Betawi, kalau kagak bisa main pukul. Lo dengerin tuh omongannya tuh nyawaran gue. Ngomong aja lu. Ya. Ngomong aja lu. Bakal lu. Nenek-nenek makan yang takut, nggak jaga. Alhamdulillah ada dua jatuh nih bang. Jaga. Nenek makan yang takut. Gue bilang apa nih bang? Iya. Pagi gue sampai bersobat, dari sore gue mau duduk di panggung. Bang, bang, bang. Ini jagoan apa sih bang? Jangan saya kalau ngomong di bawah ada translate Ngerti ya? Wes, wes. Keren, sikap. Alhamdulillah.